Mejuah-juah perpulungen kekelengen ni Tuhan. Jumpa kita i bas perpulungen jabu-jabunta wari si sendah. Mari sibenaken alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 374, bagian si pemena ras si peduaken. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, kernen pusuhku, si ertedeh ate man bandu, kugelem pedar ras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa, alu tutus reh aku Tuhan, ras kerina isi jabuku. O Tuhan, kernen pusuhku, si ertedeh ate man bandu, kugelem pedar ras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, si njayam kegeluhen kami anak-anakNdu, ngataken bujur kami i bas wari-wari si enggo ibentasi kami, dem alu lias ate Tuhan, seh aminna pe kami jumpa i bas erbage-bage situasi kegeluhen. Kerina enda isalihkenNdu jadi kiniulin man kami. Ngataken bujur kami i bas si enda, o Bapa. I bas berngi enda pe ate kami ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas tengah-tengah rumah kami sekalak-sekalak. Tuhan, ngerana Kam man kami. KataNdulah si jadi cikepen kami i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda ibuat i bas Kitab Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe ayat 32. Bagenda katana, Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam, erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kam. Kerina kam arus mehamat man nande bapandu, janah arus nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ayat 32. Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, renungen perpulungen jabu-jabunta sekali enda, temana, "Mehamatlah man si enggo metua." Renungen PJJ enda dalam rangka hari ulang tahun Saitun GBKP si pe-29 tahunken. Dibata mereken undang-undang ntah pe aturen kebadian ras keadilen man kalak Israel. Janah tujuanna e me gelah kegeluhen kalak Israel selaku bangsa pilihen Tuhu-tuhu badia, berbeda ia ras kalak si deban. Alu bage, kalak Israel arus memisahkan diri dari kebiasaan-kebiasaan kalak perdosa ras kalak si jahat. E maka Tuhan ndilo kalak Israel adina sinen i bas ayat 2 ndai, "Badialah kam erkiteken Aku Tuhan Dibatandu, badia kap." Kegeluhen kalak Israel badia erdandanken Tuhan si isembah. Kalak Israel bage pe si isembah kita, e me Tuhan si badia. E maka biak-biak Tuhan si badia enda ndai arus lit i bas anak-anakna, bangsa pilihenna. Cukup menarik perpulungen ni Tuhan. I bas tuntuten Dibata gelah kegeluhen kalak Israel badia bali ras Dibata si isembah badia, enda jadi tema utama i bas Kitab Imamat enda. I ja Kitab Imamat ngaturken erbage-bage aturen-aturen ntah pe undang-undang gelah kalak Israel banci nggeluh badia. Janah i bas ogenta enda siidah pe, kenca idilo Dibata gelah kalak Israel nggeluh badia ras ncidahken kegeluhen si badia, e maka silakoken si pertama si ipindo Dibata e me, arus kam mehamat man nande bapandu. Siidah korelasi antara tuntuten kegeluhen badia ras uga ncidahken kehamaten man nande ras bapa. Jadi sangat dekat. Sebagai umat pilihan Allah, orang Kristen sebagai Israel yang baru, i bas kita ncidahken geluh badia, harus pe teridah uga engkelengi nande ras bapa. Tuntuten guna engkelengi orang tua enda melala kal icidahken i bas Pustaka Si Badia. I bas Dibata mbereken 10 pedah Dibata man kalak Israel, "Pehaga nande bapandu, gelah ipegedangken umurndu." Bage pe i bas bagian-bagian si debanna siidah, uga tuntuten nandangi anak-anak guna hamati orang tua. Misalna i bas Imamat 20 ayat 9 nina, "Orang yang mengutuk ayah ibunya, maka ganjarannya adalah hukum mati." I bas kitab Kuan-kuanen 20 ayat 20 ngataken, "Orang yang mengutuk ayah dan ibunya, maka pelitanya padam." Ras melala denga bagian-bagian pustaka si debanna ncidahken uga tuntuten kalak si erkiniteken man Tuhan guna hamati orang tuana. Arah enda banci siidah makana lit konsekuensi man kalak si mehamat man orang tuana, bage pe lit konsekuensi ntah pe hukumen man kalak si la mehamat man orang tuana. Tuntuten guna menghormati orang tua labo hanya menghormati orang tua kita secara biologis, ntah pe nande bapanta si mpetubuhken kita. Tapi pe, i bas ayat 32 ndai icidahken makana kalak si ngikutken undang-undang kebadian e pe harus ia mehamat nandangi kalak si enggo metua. Jadi tuntuten enda berlaku man kerina jelma si enggo metua. Si jadi perenungen perpulungen ni Tuhan, engkai makana lit tuntuten mehamat nandangi orang tua? Si pertama lebe, makana orang tua e me duta ntah pe wakil Dibata guna mpebelin-belin kita. Banci sinen makana sekalak manusia Lit i bas Bertin sekalak nande, Rahim, dari kata raham, si ertina lias ate Tuhan, e maka rahim ibu adalah gambaren lias ate Tuhan. I ja anak si lit i bas bertin sekalak nande, ia tuhu-tuhu e me buah kekelengen nande bapana. E maka anak e enggo tubuh. Orang tua me si pebelin-belin ia. Orang tualah sebagai wakil Allah i bas meneruskan penciptaan, i bas proses prokreasi manusia. Orang tua me si jadi wakil Dibata i bas njadiken manusia kenca Adam ras Hawa. Jadi, alu bage perpulungen ni Tuhan, mari siidah maka nande bapanta e me duta utusen Dibata. E maka, si peduaken, engkai maka kita harus mehamat nandangi orang tua? Orang tua ncidahken kekelengen nandangi anak-anakna, bali ras kekelengen si icidahken Dibata, kekelengen agape, kekelengen si tidak menuntut balas. Ketika orang tua mengasihi anak-anaknya, dia tidak pernah berpikir gelah anakna e pe engkelengi ia. Tetapi yang dia pikirkan adalah, itu tanggung jawabku sebagai orang tua. Ketika seorang ibu ataupun bapak mengasuh, mengajari, membimbing anak-anaknya, dia tidak pernah berpikir apa yang dia lakukan itu harus dibayar anak-anaknya kelak. Tetapi dia mengasihi tanpa balasan, tanpa mengharapkan balasan. Dia mengasihi tanpa syarat. Bahkan di saat anak-anaknya berlaku melukai orang tuanya, orang tua terus mengasihi anaknya dengan kasih tanpa syarat. Bage pe si peteluken, secara praktis, orang yang paling berjasa dalam kehidupan manusia adalah orang tua. Orang tua memberikan segala sesuatunya, dan apa yang diberikan oleh orang tua tidak pernah sejajar dengan apa yang dilakukan anak kepada orang tua. Jadi, i bas kerina kesuksesen-kesuksesenta, i bas kerina pencapaian-pencapaian si dat kita, tidak terlepas daripada peran orang tua kita. E maka orang tuanta me si paling berjasa i bas tengah-tengah kegeluhenta. Ia adina kin kuan-kuan kalak Karo bicara enggo pe i bas babah nande pangan e, adina ipindo anakna, iutahkenna, iberekenna man anakna. Ertina, apapun yang diminta oleh anak, selagi orang tua masih bisa memberikannya, dia akan berikan. I tengah-tengah krisis sekalipun, orang tua akan mendahulukan kebutuhan-kebutuhan anaknya. Adina kin kurang ndai pangan ndai, si lit e man anakna nge lebe iberekenna. Bagenda me perbahanen orang tua nandangi anak-anakna. E maka ikataken orang tua adalah yang paling berjasa dalam kehidupan kita. Alu bagenda kerina perpulungen ni Tuhan, maka sekalak anak ertanggung jawab mehamat nandangi orang tuana, bahkan kalak si enggo metua. Si jadi perenungen tole man banta, perpulungen ni Tuhan, uga caranta engkelengi orang tuanta. Engkelengi ras menghamati orang tua i bas keadaan orang tuanta sangana megegeh denga, sehat-sehat denga ia, lit ka senna, bahkan banci ka kita ibagina pe senna. Mungkin gampang untuk menghormatinya. Tetapi bagaimana dalam keadaan sebaliknya? Ketika orang tua sudah mulai lemah, ketika orang tua sakit-sakitan, ketika orang tua sudah mulai pikun, ini adalah tantangan bagi anak untuk menyatakan kasih sayang. Bahkan maun-maun orang tua e tetap denga ia i bas prinsipna, tetap denga ia menuntut apa yang dia inginkan. Misalna, ia sisada nari nge, nina anak-anak, "O nande, ntah o bapa, ras kami saja kam tading. Rumah anakndu siap ae atendu tading, bebas kam milihsa. I ja kam senang, i je kam tading, nande, bapa," nina anak. Tapi megati kal orang tua la nggit. Ia lebih memilih tading i rumahna. Seh makana anak-anak merasa khawatir. Uga dikune sakit ia tengah berngi, ntah kai si terjadi tengah berngi, sisada ia. Ada kalanya anak menuntut, tetapi orang tua pe tetap bertahan pada prinsipna alu ngataken lebih nyaman tinggal di rumah. Situasi-situasi sulit bagenda me kita ituntut guna ncidahken kehamaten ras kekelengen man orang tua, sebab setiap orang tua dalam keadaan apapun, ntah sakit, ntahna lanai megegeh, ntah enggo pikun, orang tuanta harus ihamati ras ikelengi, bahkan di saat-saat sulit yang dihadapi orang tua kita. I je me reh bagesna perhatian ras kekelengenta nandangi orang tua. Alu bage perpulungen ni Tuhan, anak engkelengi orang tua, labo erdandanken lit ertana, labo erdandanken erkuasa denga ia, labo erdandanken ngasup denga ia mbereken nasehat-nasehat bage pe jalan keluar, tapi i bas tengah-tengah kesuliten-kesulitenna pe, anak arus ncidahken kehamaten ras keleng ate man Tuhan. Janah mari si inget, kai pe si lakoken kita nandangi orang tua kita, langa bo sebanding ras kai si lakoken orang tuanta man banta. Bagi kai nina kuan-kuan rusur, sada nande ngasup ia ngasuhi pitu kalak anakna. Tapi apakah tujuh orang anak sanggup mengasuh orang tuanya di saat dia tua? Belum tentu. Alu bage, mari siidah. Kai si lakoken orang tuanta ndauh belinen asangken kai si lakoken kita man orang tuanta. Tapi arah bahan PJJ-nta sekali enda, tole itambahi pengangkanta, uga kita ngamati orang tuanta. I bas HUT Saitun enda, kai si banci lakoken gereja, tanda ia erkeleng ate ras mehamat nandangi orang tua? Gerejanta GBKP lit kategorial Saitun. Arah kategorial enda, gereja melayani kelompok-kelompok orang tua yang memiliki kebutuhan-kebutuhan khusus. Kai si lakuken gereja? Gereja memberikan fasilitas yang nyaman kepada orang tua. Sebagai contoh, i bas gerejanta, uga gereja nikapken fasilitas, mungkin ingan encikep ntah pe handling. Gelah bengket ia ku gereja e, lit cikep-cikepenna, sikap. Bage pe toilet gereja. Megati orang tua e lanai bo kesahna suksuk. E maka ibutuhken toilet duduk. Enda pe perlu ifasilitasi gereja. Bage pe i bas gerejanta, berekenlah ingan kundul si nyaman man orang tuanta. Ia, adina kin gerejanta pake AC, ula ka teruh AC ban ia, so banci bergehen. Ya, enda hal-hal sederhana si banci lakoken gereja di samping mendukung organisasi Saitun sendiri. Bage pe i rumah kai si banci silakoken? Orang tua banci saja lanai bo ia memerluken dana kal. Tapi yang dia perlukan adalah perhatian, kasih sayang, bahkan telinga untuk mendengar. Iya. Jadi, enda uga kita memberikan kesejahteraan kepada orang tua yang sudah saitun, megati ngerana pe ia rolih-olih, tapi ga kali enggo ibelaskenna. Ia uga kita sabar ndengkehken kai si iturikenna. Dia membutuhkan telinga kita. Dia membutuhkan hati kita. Jadi, bagenda me perpulungen ni Tuhan, arah renungen perpulungen jabu-jabunta enda, banci reh gedangna ate orang tuanta nggeluh arah kehamaten si icidahken kita man bana. Aminna pe wari-wari si dalani orang tuanta saitun enggo berat, dalam arti melala keterbatasen-keterbatasen secara fisik. Ia enggo latih iakapna, tapi arah sikap perilaku anak-anakna man bana banci gedang atena nggeluh. E maka, mari i bas renungenta sekali enda, kelengi, hamati nande bapanta, bage pe kalak si enggo metua. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. KataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan, si ngajari kami, si mabai kami, gelah kami mereken kehamaten nandangi orang tua kami. Bage pe, o Bapa, bereken gegeh si mbaru man kami, gelah ipelimbarui kami pengangkan kami. Uga kami arusna ersikap nandangi orang tua kami. Suanken kataNdu e man kami kerina, Tuhan. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 443. IberekenNdu kap umur si nggedang, penampat man bangku, labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gegeh, bas ngaturken jabu, berekenNdu pemeteh. Kerina kita muji gelar Tuhan. Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. IberekenNdu jine ukur si saber, man lias atendu tetap memalem. Kerina cukupindu si perlu bangku, si nijujurkenndu si kerajanku. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si badia, ngataken bujur kami i bas kerina perdalanen kegeluhen kami, sehat-sehat mejuah-juah kami, isehken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdu Tuhan persembahen kami, jadiken persembahen kami enda pe jadi perbendaharaan i tengah-tengah rumah pertotonNdu. Bapa, ertoto kami kerna anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu enda. Tambah-tambahiNdu kepentaren man kami guna njagai kesehaten kami. Bereken man kami kengasupen Tuhan, berdisiplin, terlebih-lebih i tengah-tengah pandemi enda. IdiloNdu kami berdisiplin guna njagai kesehaten kami. E maka sampati kami, Tuhan, gelah kami pe banci ncidahken kekelengen alu disiplin i bas njagai diri kami ras kalak si debanna. Pemerintah kami pe tetap itotoken kami, Tuhan. Sampati pemerintah kami, gelah ia jadi perkakasNdu guna menyelesaiken masalah pandemi corona enda. Tuhan, ertoto pe kami kerna kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu kami, Tuhan. Sampati kami melala perbeben-perbeben kegeluhen kami, terlebih-lebih erdandanken pandemi enda. I bas enda pe tambahiNdu rusur gegeh si mbaru gelah ngasup kami lalap ernalem man baNdu. TambahiNdu kepentaren pe, Tuhan, gelah ngasup kami menatalayanken geluh kami i tengah-tengah pandemi enda. Ertoto pe kami nandangi pelayanen gereja Tuhan kerinana. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan, gelah i bas kemandirian kami beribadah i tengah-tengah rumah-rumah kami pe, tetap kami dewasa, tetap igejap kami ketedehen ate kami nandangi Tuhan. O Bapa, dengkehkenNdu pertoton kami, i bas Yesus Kristus kami mindo penampat man baNdu. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna.